Halo semuanya, terima kasih sudah mau nonton. Mohon dukungannya agar channel ini terus berkembang dengan cara subscribe, like, dan juga share video ini. Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Mudah-mudahan kabar-kabar sehat. Hari ini kita masih berada dalam suasana pandemi COVID-19 dan saya ingin sedikit berbagi pengalaman berkaitan dengan situasi ini. Tapi sebelumnya saya ingin bertanya, apakah Anda semuanya sudah pernah divaksin atau ada yang belum divaksin? Jadi video ini adalah berbagi pengalaman tentang vaksin, ya. Oke, kalau Anda yang belum vaksin, mungkin kita bisa tahu ya, tulis di kolom komentar apa alasannya sehingga Anda belum mau divaksin. Dan mungkin bagi Anda yang sudah divaksin, mungkin kita juga ingin tahu ya kenapa Anda mau divaksin. Karena kita tahu bahwa vaksin dan tidak divaksin bagi sebagian kita masyarakat di Indonesia itu masih menjadi perdebatan, karena ada yang mau, ada yang tidak mau, dan masing-masing punya alasan. Saya sendiri awalnya itu saya adalah orang yang termasuk yang paling menolak untuk divaksin, karena informasi-informasi yang beredar di media sosial itu banyak sekali yang kita baca yang berhubungan dengan dampak negatif daripada vaksin, apalagi Sinovac ya. Dan itu sangat membuat kita merasa seperti horor. Ya, karena ada informasi bahwa vaksin itu sesuatu yang tentu asing masuk ke tubuh kita, tetapi vaksin itu nanti akan menjadi sesuatu yang seperti chip begitu yang disuntikan ke tubuh, dan itu informasi pribadi kita dan keluarga akan semua terekam, terkendali pada vaksin yang disuntikan. Termasuk juga hal-hal seperti misalnya nomor rekening apa segala macam, katanya terekam semua di situ, dan dengan mudah orang akan mengendalikan kita. Dan bahkan katanya ada masa-masa kadaluarsa daripada vaksin, jadi suatu saat orang akan mengalami masalah kesehatan, dan ya mungkin dia akan mungkin dampak buruknya dia mungkin dia akan meninggal ya dalam beberapa waktu ke depan. Jadi itu adalah informasi-informasi yang selama ini kita baca di media, meskipun informasi seperti itu banyak dibantah juga oleh pemerintah dan orang-orang yang bergerak di bidang kesehatan, yang tentu menginginkan kita masyarakat segera divaksin agar menjadi bagian daripada upaya pemerintah untuk mencegah penyebaran COVID ya. Saat ini kita masih di bulan Juli, akhir Juli sekarang 2021, dan kita masih tentu menuju ke puncak, karena itu adalah prediksi dari sebagian ahli bahwa pandemi di Indonesia akan sementara menuju di puncak di bulan-bulan Juli ini. Kita tidak tahu apakah di Agustus nanti akan mengalami penurunan, atau sekarang apakah sudah ada tanda-tanda penurunan. Tapi Ternate sendiri, di mana saya sedang berada ini, sekarang masih dalam zona merah, dan dalam upaya untuk kembali ke orange, bahkan kuning dan hijau. Tapi kita tidak tahu kapan akan seperti itu, karena banyak kantor di sini menyelenggarakan WFH dan juga kerja dari rumah ya, dan banyak sekolah yang sampai saat ini belum buka kelas sama sekali, termasuk kampus-kampus. Jadi ini menunjukkan bahwa Ternate masih dalam zona yang sangat rawan, yaitu zona merah. Oke, berbagi sedikit mengenai vaksin. Jadi saya memang dari awal pandemi adalah termasuk yang tidak ingin divaksin dan menolak vaksin. Lalu tiba-tiba pemerintah mengeluarkan aturan mengenai vaksin, di mana setiap orang yang sudah memenuhi syarat untuk divaksin harus divaksin, karena kalau tidak divaksin akan mendapat denda. Dan salah satu denda adalah berbagai urusannya di instansi pemerintah tidak akan terlayani. Ya, jadi itu termasuk perjalanan kemana-mana dan urusan administrasi apa. Bahkan yang paling santer kita dengar adalah misalnya urusan SKCK dan lain sebagainya di kepolisian.
dan urusan instansi di Capil, urusan KTP dan sebagainya itu akan dipersulit. Dan terutama penerbangan atau naik kapal antar daerah, antar pulau dan lain sebagainya. Karena selain ada rapid test swab, ternyata harus ada menunjukkan kartu vaksin. Dan itu adalah hal-hal yang berhubungan dengan sanksi administratif atau juga denda yang diterapkan bagi mereka yang seharusnya menurut aturan dan keadaan kesehatan fisiknya sudah boleh divaksin tapi dia menolak. Kami beberapa orang teman-teman kita mengambil inisiatif untuk mendatangi langsung salah satu rumah sakit di Kota Ternate ini, yaitu Rumah Sakit Tentara, dan kami langsung minta untuk divaksin. Jadi pertimbangan saya untuk mengikut vaksin itu yang pertama karena saya menginginkan pelayanan, ya. Jangan sampai segala layanan yang ingin kita lakukan itu terhambat gara-gara ini. Di aturannya begitu, menyampaikan bahwa urusan administrasi di pemerintahan itu akan terhambat, ya. Kira-kira seperti itu. Jadi saya ingin pertama mengenai masalah itu saya tidak ingin bermasalah. Yang kedua, saya termasuk orang yang juga bepergian dan tentu ya mungkin ikut keluarga, pergi menjenguk keluarga di daerah, di kampung, kemudian mungkin tugas kantor kemana-mana. Dan saya berencana ke Arab, insya Allah nanti menunggu waktu kira-kira kapan. Jadi itu pun ya tetap harus vaksin. Jadi itu adalah pertimbangan pertama kenapa saya mau divaksin. Dan yang kedua, saya sendiri tidak ingin menjadi bagian daripada warga atau masyarakat yang dianggap menjadi penghambat daripada program yang dilakukan oleh pemerintah dalam rangka untuk pencegahan penyebaran COVID-19 ini. Jadi okelah, kita vaksin mengikuti aturan yang ditetapkan oleh pemerintah. Dengan begitu kita berharap kondisi ini akan segera berakhir. Jadi itu adalah latar belakang kenapa saya ingin divaksin. Kemudian kita sampai di rumah sakit, lalu kita diminta memberikan KTP, ya kita berikan KTP, kemudian didaftarkan, lalu kemudian mengikuti program vaksin. Sebelum kita divaksin, kita dicek dulu tensi darah dulu, kemudian setelah itu mengecek suhu badan, lalu menurut petugasnya sudah memenuhi syarat untuk divaksin. Kemudian kita masuk ke ruangan penyuntikan dan kita menunggu di sana. Sambil menunggu disuntik, petugas memberikan selembaran kertas yang ada begitu banyak pertanyaan yang mereka tanyakan ke kita mengenai kondisi kesehatan kita, riwayat penyakit atau mungkin menderita suatu penyakit tertentu yang berat, termasuk hal ringan seperti begadang, ya, kebiasaan makan, minum, merokok, alkohol, narkoba dan sebagainya itu ditanyakan. Kemudian setelah melalui pertanyaan-pertanyaan itu saya dinyatakan tidak ada kendala, tidak ada masalah, layak untuk divaksin. Kemudian divaksin, disuntik di bagian sini, bagian kiri. Proses penyuntikan dilakukan oleh petugas ataupun dokter ya yang ada di rumah sakit tentara. Dan ketika disuntik saya tidak merasakan apa-apa, tidak merasakan gejala apapun. Ya agak sedikit sakit, tapi itu kecil sekali seperti digigit semut gitu, selesai, dan tidak merasakan dampak apapun. Tetapi entah kenapa setelah itu saya mengalami flu yang cukup berat dan sesak di dada cukup berat. Bahkan itu terjadi sampai semingguan lebih. Saya harus pergi lagi ke dokter untuk berkonsultasi secara khusus dan
saya minta obat. Kemudian saya minta obat flu, kemudian saya minum selama beberapa hari, flu-nya itu tidak hilang. Kemudian ternyata ada gangguan lain, asam lambung, sesak di dada, dan saya harus pergi lagi minta obat. Jadi obat itu belum selesai, saya minta lagi obat lain di dokter yang lain. Kemudian saya harus melakukan perekaman jantung juga untuk memastikan apakah ada gangguan pada jantung, dan biayanya itu saya tanggung sendiri. Dan ternyata tidak ada masalah, baik-baik saja. Kemudian saya dikasih obat lagi, saya minum, terus beberapa hari lagi ternyata ada gangguan lain lagi, asam lambung naik, dan ya terpaksa saya minta lagi obat asam lambung. Jadi seminggu 2 minggu itu saya pulang pergi ke dokter untuk berkonsultasi dan minum obat untuk mengatasi gejala itu. Saya tidak tahu apakah itu dampak daripada vaksin pertama ya, atau karena sesuatu yang lain, cuaca dan sebagainya, saya tidak tahu. Tapi yang jelas itu terjadi setelah vaksin pertama, dan itu cukup lama. Nah, setelah vaksin pertama itu sebenarnya saya dapat SMS yang masuk memberitahu bahwa vaksin kedua itu dilaksanakan 4 minggu setelahnya. Tetapi SMS itu pada besoknya diralat dan disuruh datang 2 minggu setelahnya atau 14 hari berikut. Jadi 14 hari berikut saya datang vaksin itu, gejala tadi yang saya cerita itu masih terasa sekali. Bahkan hari ini sudah selesai vaksin kedua, dan flu-nya sudah tidak ada, asam lambungnya sudah tidak kurang terasa. Tetapi yang lain saya rasakan adalah asam urat. Asam urat naik agak tinggi, sekitar 10-an lebih ya. Kemudian batuk masih terasa sampai sekarang, meskipun batuk itu datang-datang ya. Tapi selain saya ke dokter, kemudian saya konsultasi dan dapat obat, yang lain tetap saya lakukan pengobatan yang lain. Misalnya saya bikin seperti sauna sendiri, penguapan ya, penguapan sendiri untuk memperlancar pernafasan ya gitu. Kemudian saya juga minum madu, kemudian herbal lain yang saya bikin sendiri, seperti rebusan campuran jahe dan lain sebagainya, saya bikin sendiri. Kemudian susu cair campur madu, dan itu saya juga bikin sendiri. Kemudian saya juga rutin ke gym untuk tetap berolahraga untuk menjaga imun tubuh. Jadi gejala yang saya rasa setelah vaksin seperti sakit-sakit seperti itu tetap ada. Sekarang belum 100% hilang, tetapi untuk menjaga imun saya tetap berusaha untuk berolahraga. Dan biasanya tidur lat saya kurangi, jadi saya berusaha untuk tidur agak lebih tempo supaya menjaga kondisi tetap fit, kondisi tubuh tetap fit. Saat ini kondisi saya seperti ini. Dan alhamdulillah pada sudah hampir sebulan setelah vaksin ini, vaksin pertama tapi ya, itu insyaallah mudah-mudahan keadaan menjadi lebih baik, insyaallah sehat walafiat, supaya tetap beraktivitas seperti biasa. Jadi bagi teman-teman yang belum divaksin, ya silahkan kalau tidak mau vaksin, tapi bagi yang ingin vaksin silahkan. Kemudian kalau ada merasakan sesuatu gejala setelah divaksin, konsultasi dengan dokter atau rumah sakit, atau pokoknya berusaha untuk dapat layanan kesehatan. Kemudian jangan panik, tetap berpikir positif, dan lakukan segala upaya yang bisa dilakukan supaya tetap menjaga imun tubuh tetap baik, tetap sehat, tetap kuat gitu. Ya, istirahat juga, makan juga terjaga gitu ya. Karena tidak ada yang bisa menolong kita dengan keadaan kita kalau kita drop, kecuali diri kita sendiri yang berusaha untuk berpikir dan melakukan hal-hal positif untuk kesehatan kita sendiri. Oh, iya. Kita nanti akan diberi kartu, saya punya. Vaksin pertama pemberitahuan melalui SMS, vaksin kedua tidak ada lagi melalui SMS, tetapi saya sudah diberikan kartu semacam ini, ada 2 kali tanda tangan di bagian sini.
Ini menunjukkan bahwa saya sudah mengikuti vaksin pertama dan kedua. Kemudian ada identitasnya di sini. Ini diberikan oleh rumah sakit yang menyuntik vaksin kemarin, dan mereka menyatakan kartu ini boleh dipakai untuk mengurus apapun, administrasi apapun di kantor apa saja, kantor layanan pemerintah, dan juga dipakai untuk perjalanan. Jadi ketika berada di bandara atau pelabuhan, ini bisa ditujukan. Dan saya pikir ini adalah salah satu yang terpaksa harus kita lakukan untuk mendapatkan ini supaya mempermudah segala urusan. Kalau insya Allah vaksin ini yang kita dapatkan itu bermanfaat untuk tubuh kita, ya itu sesuatu yang kita jalani, ya kita syukuri saja. Karena ya bagaimanapun kita harus meyakini bahwa mati dan hidup kita itu Allah yang tentukan. Yang penting ikhtiar kita lakukan ya untuk menjaga kesehatan pada tubuh kita masing-masing. Terima kasih sudah mau mendengarkan cerita ini. Semoga bermanfaat ya, berbagi pengalaman untuk kita semuanya. Tetap sehat, tetap kuat, tetap jaga keselamatan di mana saja berada. Mudah-mudahan kita cepat keluar dari kondisi ini. Indonesia cepat bangkit dan kita semua dapat kembali beraktivitas normal seperti biasa. Rumah-rumah ibadah penuh, haji dan umrah dapat dilaksanakan, dan ya alhamdulillah kita akan. Terima kasih telah menyaksikan video ini. Mohon berikan dukungan dengan cara subscribe, like, dan juga share, serta tinggalkan pesan pada kolom komentar. Sampai jumpa.